Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Kucing merupakan hewan kesayangan banyak orang saat ini karena kucing bisa menjadi peliharaan yang setia dan menggemaskan. Di dalam Islam, kucing termasuk hewan yang istimewa. Rasulullah bahkan memiliki kucing. Semasa hidupnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diketahui memiliki seekor kucing yang diberi nama Muisa. Kucing kesayangan Rasul itu selalu menemani Rasul dalam banyak kegiatannya. Bahkan diceritakan bahwa pada suatu hari ketika Rasulullah hendak mengambil jubahnya, ditemuinya Muisa sedang terlelap tidur dengan santai di atas jubah Rasul. Namun karena tak ingin mengganggu hewan kesayangannya itu, Rasulullah lalu memotong belahan lengan jubahnya yang dituduri Muisa Agar Muisa tidak terbangun Ketika Rasul kembali ke rumah Muisa terbangun dan merunduk sujud kepada beliau Sebagai balasannya Nabi pun mengelus lembut badan Muisa sebanyak tiga kali Sikap Rasulullah terhadap Muisa menjadi bukti bahwa Rasulullah sangat mencintai kucing peliharaannya Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berpesan kepada para sahabatnya untuk selalu menyayangi kucing layaknya keluarga sendiri. Ada tujuh alasan mengapa kucing menjadi hewan kesayangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di antaranya satu, kucing selalu memanjatkan doa. Salah satu hal dari Muisa yang disukai Rasul adalah sifat Muisa Muisa suka mengiung setiap kali mendengar suara azan. Bahkan suara kucingnya itu terdengar seperti mengikuti lantunan azan yang sedang dikomandankan. Si akan-akan memahami panggilan sholat, bahkan layaknya hewan yang lain yang selalu memanjatkan doa, kucing akan mendoakan pemiliknya karena kebaikan yang telah dilakukan, mulai dari memberi makan dan merawatnya. Hal inilah yang merupakan keistimewaan dari memelihara kucing di rumah. Kedua kucing memiliki naluri dan kecerdasan. Sebagai hewan peliharaan, kucing memiliki kemampuan untuk beradaptasi dengan pemiliknya, di antaranya ketika ia mampu mengenali pola perawatan pemiliknya. Setelah beberapa waktu tinggal di rumah, kucing akan langsung mengenali setiap bagian rumah tahu tentang jam makannya bahkan memahami isyarat-isyarat tertentu dari sang pemilik meski setiap kucing memiliki karakteristik yang berbeda-beda namun semua kucing memiliki takaran tingkat kecerdasan dan nalurinya masing-masing yang luar biasa ketiga kucing adalah hewan yang suci dari najis kucing juga termasuk hewan yang suci dari dan jauh dari najis bahkan Rasulullah pernah bersabda di dalam hadis riwayat Malik bahwa badan keringat bekas sisa makanan dan air liur kucing itu bersifat suci. Bahkan air liurnya bersifat menyucikan atau membersihkan. Hal ini bisa dibuktikan dengan adanya aktivitas kucing yang kerap menjilati bagian tubuhnya. Itu menjadi momen kucing membersihkan badannya dari kotoran. Bukan hanya dirinya sendiri juga membantu menjilati badan kucing yang lain yang dia sayangi, sebagai contoh anak-anaknya, sebagai hewan kesayangan Rasulullah. Kucing bahkan masuk dalam hadis-hadis, bahkan hadir dalam berbagai perjalanan peradaban Islam, dan hingga kini kucing menjadi hewan yang paling dikasihi umat Islam. Keempat, kucing mampu merawat dirinya sendiri. Dalam tradisi Islam, kucing dikagumi karena kebersihannya. Mereka dianggap bersih secara ritual, dan dengan demikian, kucing diizinkan masuk ke rumah-rumah, bahkan diizinkan masuk ke dalam masjid-masjid, termasuk di Masjid Al-Haram. Fakta bahwa kucing merupakan hewan yang menyukai kebersihan, menjadi bukti bahwa ia mampu merawat dirinya sendiri. Hal ini dapat dibuktikan secara ilmiah melalui penelitian modern bahwa kulit kucing dapat menolak telur-telur bakteri. Selain itu, kucing juga tidak menyukai air karena dalam genangan air terdapat banyak kuman yang bisa berpindah ke tubuhnya. Kucing juga sering berjemur, tujuannya adalah untuk menghindari telur-telur bakteri yang menempel pada tubuhnya, terutama di bulu kucing. Jadi, ternyata kucing menjadi hewan yang mandiri dalam menjaga dan merawat dirinya sendiri, terutama dalam hal kebersihan. Kelima, kucing bisa mendatangkan rahmat Allah. Seseorang yang menyayangi kucing meskipun tidak memilikinya, namun sering memberi makan kucing-kucing liar yang berkeliaran mencari makan, maka ia akan mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hanya kucing, ini menjadi wajib bagi kita semua untuk mengasihi dan memperlakukan binatang sebagaimana mestinya, bahkan termasuk juga dengan hewan sembelihan. Sudah seharusnya kita mengasihinya, terbukti dari aturan-aturan sembelihan yang harus diperhatikan agar tidak memberikan rasa sakit yang lama pada hewan sembelihan tersebut. Keenam, pelihara kucing sangat baik untuk kesehatan mental. Banyak orang yang memelihara kucing untuk menghibur dan menemani mereka di rumah. Ini pun menjadi bukti bahwa kucing mampu menjadi teman yang setia terhadap manusia, karena ia akan mengenali orang yang selalu merawat dan mengasihinya. Dengan mengelus kucing, juga mampu menurunkan tingkat stres. Tidak sedikit mereka yang memiliki kucing kerap mengajak bicara kucing. Sehingga mereka merasa memiliki teman yang mendengar. Ketujuh kucing adalah hewan lucu dan menggemaskan. Hampir semua orang pasti setuju bahwa kucing adalah hewan peliharaan yang lucu dan menggemaskan dari berbagai sisi, baik secara fisik maupun perilakunya. Meski lahir dari berbagai jenis ras, kucing biasanya memiliki sifat manja yang terkadang terlihat menggemaskan. Maka tak heran Rasulullah sering mengelus Muesa sebagai bentuk cinta Rasul kepadanya Oke pemirsa yang budiman Itulah beberapa alasan yang membuat kucing begitu spesial dan tak heran jika kucing menjadi hewan kesayangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Semoga ulasan ini bermanfaat dan menginspirasi kita semua agar bisa menyayangi kucing terutama kucing-kucing terlantar yang banyak terdapat di sekeliling kita. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.